Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle stres çarkının nasıl sesini giderebiliriz onu size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir su alıyoruz arkadaşlar. Su dolduruyoruz. Bir odaklayalım. Gördüğünüz gibi bir tas su. Ben tas su yaptım. İsterseniz başka bir kaba falan koyabilirsiniz. Arkadaşlar bunu bu işlemi yapacağım sonra stres çarkının kapaklarını çıkartıyorsunuz. Evet, çıkarttık gördüğünüz gibi. İkisi de burada. Bunu arkadaşlar rumanı işte bilmiyorum da işte şunu çıkartamıyorsanız yani çıkmıyorsa isterseniz stres çarkını böyle normal suya koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonra stres çarkını suya bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suya bıraktım stres çarkını. Evet, bıraktıktan sonra bu suda 15 dakika bekliyor arkadaşlar. Evet, 15 dakika bekleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi 15 dakika suda beklettik. Ve bunu kuruluyoruz arkadaşlar. Peçete getirmeyi unutmuşum. Hemen peçete getirip gidiyorum. Evet arkadaşlar, peçetemizi getirdik. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu peçeteyle stres çarkımızı kuruluyoruz. Gördüğünüz gibi. Size peçeteyle kuracağım. Şöyle kurutuyoruz. Durun arkadaşlar. Bir peçeteyi yine açmam gerekiyor. Çünkü tam kurulamadı. Evet arkadaşlar, kuruladık çarkımızı ve kapaklarını kapatıyoruz. Arkadaşlar. Şurada kapaklarını kapattık. Vay. Arkadaşlar şu an sesi biraz daha kısıldı. Olsa bile biraz kısıldı arkadaşlar ve daha güzel bir ses oldu. Belki duyuluyordur. Yani belki de duyulmuyor da olabilir. Şöyle arkadaşlar şöyle yapmayı deneyeceğim. Belki duyulmuyordur. Durumunu deniyorum. Duyuluyor da olabilir, duyulmuyor da olabilir. Arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla stres şarkı videoları görmek istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.